Di era media baru, media sosial telah menjadi bagian dari kehidupan sehari-hari generasi Z. TikTok hadir sebagai ruang hiburan, informasi, dan ekspresi diri yang sangat dekat dengan mahasiswa. Namun, di balik ramainya konten yang bermunculan setiap hari, tidak semua penonton menunjukkan keterlibatan mereka secara terbuka. Mahasiswa seringkali menghabiskan waktu luang dengan menonton berbagai jenis konten di TikTok, mulai dari hiburan ringan, konten edukasi, hingga video yang sedang viral. Meski demikian, banyak dari mereka memilih hanya menonton tanpa menekan tombol like, menulis komentar, atau membagikan video tersebut. Perilaku silent watching bukan terjadi tanpa alasan. Bagi sebagian mahasiswa, menonton tanpa berinteraksi memberikan rasa nyaman secara psikologis. Mereka dapat menikmati konten tanpa tekanan sosial dan tanpa takut dinilai oleh pengguna lain. Selain itu, silent watching juga menjadi cara untuk tetap mengikuti tren tanpa harus terlibat secara aktif di ruang publik digital. Hasil survei ini menunjukkan bahwa rendahnya interaksi tidak dapat langsung diartikan sebagai rendahnya keterlibatan dari audiens. Mahasiswa tetap memperhatikan, memahami, dan merasakan manfaat dari konten yang ditonton meskipun tidak mengekspresikannya secara terbuka melalui fitur interaksi. Dalam Uses and Gratifications Theory, audiens dipandang sebagai pengguna aktif yang memilih media berdasarkan kebutuhannya. Silent watching menunjukkan bahwa mahasiswa menggunakan TikTok untuk memenuhi kebutuhan hiburan, informasi, dan kenyamanan emosional. Kepuasan audiens tidak selalu terlihat dari angka interaksi, melainkan dari pengalaman menonton yang bersifat personal. Untuk memahami fenomena ini, kami melakukan survei melalui Google Form kepada mahasiswa sebagai bagian dari generasi Z. Hasil survei kami menunjukkan bahwa mahasiswa sebagai audiens TikTok tidak bersifat pasif, melainkan mereka memilih caranya sendiri untuk dapat mengkonsumsi konten di TikTok. Meskipun sebagian besar responden lebih memilih untuk menonton video tanpa menekan tombol share, like, dan juga komen, perilaku silent watching ini tetap menjadi upaya untuk memenuhi kebutuhan tertentu. Dalam konteks ini, audiens memang secara sadar memilih untuk menonton video tanpa berinteraksi secara aktif. Hal ini terlihat pada alasan utama responden dalam melakukan silent watching, yaitu karena mereka ingin menikmati video yang ditonton tanpa harus ada tekanan untuk berinteraksi dan juga mengomentari sebuah konten. Maka dari itu, menunjukkan bahwa memang tujuan utama mereka bukan untuk komunikasi, tapi untuk memenuhi kebutuhan personal dari konten itu sendiri. Dari sisi kebutuhan, mayoritas responden merasakan terpenuhinya kebutuhan hiburan disusul oleh kebutuhan informasi dan relaksasi. Temuan ini sejalan dengan asumsi utama Uses and Gratification bahwa media digunakan untuk memenuhi kebutuhan psikologis dan emosional audiens. Dengan kata lain, meskipun tidak meninggalkan jejak interaksi digital, audiens tetap memperoleh manfaat yang signifikan dari konten yang dikonsumsi. Tingkat kepuasan responden yang relatif tinggi setelah melakukan silent watching juga memperkuat hal tersebut. Kepuasan yang dirasakan menunjukkan bahwa gratification obtained tetap tercapai meskipun tidak diwujudkan melalui partisipasi aktif seperti like atau komentar. Menariknya, sebagian responden masih menilai bahwa jumlah like dan komentar mencerminkan ketertarikan audiens. Temuan ini menunjukkan adanya kesenjangan antara indikator keterlibatan yang terlihat secara kuantitatif dengan bentuk keterlibatan yang bersifat laten seperti perhatian, pemaknaan, dan kepuasan individu. Oleh karena itu, silent watching dapat dipahami sebagai bentuk keterlibatan audiens yang wajar dalam ekosistem TikTok. Dalam perspektif Uses and Gratification, perilaku ini menegaskan bahwa keterlibatan audiens tidak selalu harus tampak secara publik, tetapi dapat hadir dalam bentuk pemenuhan kebutuhan dan kepuasan pribadi. Sebagai penutup, hasil survei ini menegaskan bahwa perilaku silent watching bukan sekedar sikap positif, melainkan strategi audiens dalam menggunakan media sesuai dengan kebutuhan dan preferensi mereka masing-masing.